ตถาคตเนี่ยณท่องงาย 54 ขุเนี่ยกสทกฤต 1221 ปรมวาสุลาสัน 4 เนี่ยณท่อง 12 ขุเนี่ยจันทวารีละ 21เนี่ยจังกุไดนิตาจีเมยังกุญญุเนี่ยตาธนาเอวุญญีฐานะตาธนาเราท่องงาเปญบวายอุสีฐานะสวุติริเบิ่มมันโนอตวินเซญจิมะปิโลอัตติธรรมตะเวขันธา 9 မင်္ဂလာတောင်းညွှန်းမြတ်နဲ့မင်္ဂလာစေမိဘဘုရားဆင်းမြတ်နဲ့ဥဒ္ဒေဆိုးတို့အားယေစုရဲ့တော်လခင်မိသားစုကိုကြောသင်ဆေးဆိုင်အမတဒါနဓမ္မဒါနအဖြစ်ဖြင့်ဟောကြားအပ်တော်အာတနာရိယတုတ်အနစ်ချုပ်အပိုင်လေးတရားဒေသနာတော်ဒီကနေ့ညတစ်ပါးသဖြင့်ခန္ဓာကိုယ်ရှိခိုးတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဖရာဤမဟာကရုဏာကုံကိုအာယုံပြုက တိจุဖဆောအတောဝန္နနာပနာမအာတိတကာထာကိုယေစုပူဇော်ခြင်းဖြင့်စတင်ကြရအောင်ယောကပ္ပကောတိဟိပိယပမေယံကာလံကရောတောတိဒုက္ကရာနိခေရံကတောလောကဟိတယာနာထောနမောမာကာရုဏိကတ္တတတ္တ ယောနာထောဝိနေယမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီပါလိုလာတောင်းတအကုန်ပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာခြင်းရှင်တော်မြတ်ဖရာသည်ကပ္ပဂေါတိဟိပိဂရေကပါအယေတ္တတင်ချာတို့ဖြင့်တော်လဲအဘယ်မေယံယေတ္တတိုင်းတာဖော်ပြခြင်းငါမစွမ်းနိုင်ပါသော ကာလလျာသင်္ချေသိတေကဘာရှိကြသောကာလပတ်လုံးလောကဟိတယတ္တလောကဤအကျိုးစီးပွားအလုံးငါအတိဒုက္ခရာနိယောစာအသက်ချင်းလက်အင်္ဂါမေတ္တာကြီးမှာသမိတာနှင့်တထာဇနီဆွန်ညင်းကြီးဟုကျက်တိထဘွယ်ငါသွဲအစုအလုံးခဲရင်သောမှုတော်ကို ကရုဏာဘုရားဖြစ်ရန်ဤတန်ကြိုးကုတ်အားထုတ်တော်မူရသည်ဖြစ်၍ခေရံလက်ချင်းမြေလုံးအသက်ဆုံးလည်းရဲ့နှလုံးစေဝံကိုရောဤပင်မနှင်းတို့ကတောဘဝတဏ္ဍံချိန်ဖန်များစွာရောက်တော်မူခဲ့ရရှာနေပြီ။မဟာကရုဏီကတ္တတ္တဝါများယင်ဝဲတားကဲ့သို့တနာချစ်ခင်မဟာကရုဏာရှင်ဖြစ်တော်မူသော တသနာတသဝေနိယမြာစွာတတဝါဤချမ်းသာစီပါလိုလာတောင်းတအကုန်ပေါင်းခါသဖြင့်နာထမြညာထိုးရှင်တော်မြတ်ဖရာအားနမောယုတိပြောင်းပြောက်မှန်ကိုလျော်၍ကရောယုအကျိုးရှိခိုးခြင်းသည်အထုဘဝတုစင်စစ်မသွေဖြစ်ပါစေတည်း အတ္တနာတိယတုတ်အနှစ်ချုပ်အပိုင်းလေးကာထပုတ်ပေါင်း 30 ဖြင့်ဖွဲ့စည်းထားတဲ့အတ္တနာတိယတုတ်ဘူရင်အတ္တနာတိယတုတ်တံကအတ္တနာတာဆိုတဲ့မြို့မှာထုတ်ပြန်တဲ့ပြန်တမ်းဖြစ်သောကြောင့်အတ္တနာတိယတုတ် မူရင်တုတ်တန်ကဆောက်ခါထာတာပါဝင်ပြီးတော့ဇန်နဲ့24ကထာဖြည့်ဆွတ်ပြီးခါထာပေါင်း30နဲ့ဒီကနေ့ပေကြီး72တုတ်ထဲမှာအတ္တနာရိယ3ဆိုပြီးတော့ရေးထားအတ္တနာရိယ3ကြီးဆိုတာအနည်းငယ်ပြင်းထန်မှုတော့ပါတယ်ပေါ့နေ့စဉ်ရုပ်ဖို့အတွက် တိုင်ကြားချက်တွေဖွင့်ဆိုရမယ်လို့ဆိုတော့ဘုရားတရားတန်ခါယရဏသုံးပါးကိုမချီညိုကြတဲ့နတ်ဆိုးဘလူးဆိုးတွေကအဲ့ဒီတုတ်ကိုရွတ်ဖတ်ရင်ပို့ပြီးတော့မုန်တီးပွဲရာဖြစ်တယ်ပေါ့။ဒါဖြစ်လို့လဲဆိုရင်သူတို့အပြစ်တွေကိုတိုင်ကြားရမှာ။တိုင်ကြားပြီးတော့သူတို့အေးယူခံရမယ်ဆိုတာတွေလည်းပါတယ်။ဒါတော့အေးယူခံရမယ်ထဲမှာပထမနေ့ကပြောခဲ့တယ်လို့ပဲ။ကောင်းကို
tại lu tăng quá chỉ số bì đó nghe thấy cô tăng giáo này dạy tuyên này rồi biết thằng nhiều đó ba này rồi đó thì lâu biết thằng nhiều cha mà rồi đó tôi nói nè này này thì Adanariya đâu chi cái gì đó với đâu nam anh đi sau đây là yêu về solution đó chạy chậm mà chạy mà bỏ nó à biết thằng này cha mà thằng đó giáo hộ lộ ศีลเสียรอยี้ดิก็เนซินเนี่ยยุบผัดพี่รอนุญญะเนี่ยตบอမျိုးဖြစ်အောင်လို့အဲ့ဒါလို့ပြစ်ထန်နေမပါဘူးရသဗျာကိုရှစ်ခိုးတဲ့အနေနဲ့တက်တက်အာဒနာရိယတုတ်ကိုပြန်လီပြီးတော့စီကုန်းထားတာအာဒနာရိယမူရင်းတုတ်ကြီးကိုရွတ်မယ်ဆိုလို့ရှင်အကားဝဲတွေလုံးမလုတ်ပြီးမှရွတ်ရမယ်လို့ထက်ခါတွေမှာဖွင့်ဆိုပြီးတော့ထားတာရှိတယ်ပေါ့တတိပေးထား นะโซกลูโซฤใจตัดได้อสาမျိုးเนาะตางาฤมะซาบ่ตรุใจตัดได้อสาฤมะซาเว้เนี่ยตะแกกูอกาเว้ลุบไปมาไอ้ตุ๊กจี้ก็ยึดแต่เนี่ยลุกลุซูราเออดิตุ๊กตันหมู่ยินตุ๊กตันอ่ะ 6ဖြာထံရှောက်လာပြီးတော့ဝိသုဏမင်းကြီးကရှောက်ထားတာအဲ့ဒီရှောက်ထားချက်ကိုနောက်တည့်မိုးလင်းတဲ့အခါမြတ်စွာဘုရားကရဟန်းတွေကိုထပ်ဆင့်ဟောကြားတာထတ်တူညီမြတ်အဲ့ဒီတုတ်တာမူရင်ပါဠိကဝဲကလို့ဆိုရင်ဒီကနေ့ကမှဒီတုတ်ကြီးပါတယ်ပေါ့ရမယခါမှာအဲ့ဒီတုတ်ကြီးရွတ်မှအစွမ်းထက်သွားတာမျိုးနဲ့ရှိတော့ရှိတယ်စကိုင်းတောင်ရိုးဘုန်းကြီးကြောင်းတစ်ကြောင်းမှာ ปุณณกะไต่ถาละปะไต่ถาละไม่ติดไอ้เจ้ามาอจี้เจ็บปยัตนาဖြစ်တယ်ဘယ်လိုပြัตနာဖြစ်လဲလို့ဆိုလို့ရှင်เจ้าဘုံမှာရှိတဲ့ပကံတွေကလွင့်ပြန်ပြီးတော့เนาะလွင့်ပြန်ပြီးတော့လှေကားရောက်တဲ့အခါကျတော့အကုန်လုံးကလွန်းဆိုကြွယ်ကုန်ဓာတ်ပူကြီးတွေလည်းအဲ့လိုလွင့်ပြန် เจ้าบุญญีอ่ะရှိတယ်ပကံခွဲရောက်တယ်ဂုံရောလို့ပြောတာပဲရေဦးဇင်ကြီးကလည်းလှုပ်ခါပြီးတော့နေတယ်အဲ့ဒီထက်မဲ့ပျောကဆရာတွေဘိုးတော်တွေရောက်လာလို့ရှင်ပဲဘယ်ရပြက်လိုက်မှမသိတယ်ခဲဝီးကနေဆိုမလာရဲကြဘူးနောက်ပိုင်းကျကြောက်တယ်ဘယ်သူနဲ့မှဘယ်လိုလှုပ်လို့မှမငြိမ်ဘူးတလလောက်ပြဿနာတက်နေတာဒါ ไม่ยอมรู้ဆိုလို့ရှင်อนันตะก็แกเนี่ยเป็ดไล่เถอะเบยเป็ดไล่มาไม่ติดอนันตะกัดไปหุยกันแล้วสุขอยตะลงจောက်ดาเนี่ยเปลี่ยนปี้ตัวจ้ะจောက်เตซอเมียนมาไม่เมียอ่ะโหไอ้เจ้าพุ่นนี่ก็ดูเจ้ามาดูเนี่ยอ่ะบ่ปยัตนาจาเด้มานอกจ้ะรอไอ้เสียรอยี้โกไดไม่เสียอ่ะเว้ยนอกบ้านจ้ะรอดูอัตตนาริยะตุ๊กจี้โหยุดเด้แหละไอ้ยุดไล่ได้อาการจ้ะมาด่าเปี่ยวตัว လုံးဝငြိမ်းသွားတယ်လို့ဒါလို့ပြောဘူးလေဒါစကိုင်းတောင်မှာလွန်ခဲ့တဲ့ဟိုတက်ခရစ်ခမန်းပြီးပြောမှာစင်ထောင်900 ပြန်တန်းကြီးကိုရွတ်လက်ရှိချတယ်ရွတ်တဲ့အခါမှာတော့တတိထားပြီးတော့ရွတ်ကြရတယ်လို့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီပြန်တန်းကြီးကိုမရွတ်တော့ဘဲနဲ့မြစ်စင်တဲ့အမြရွတ်တဲ့အခါဘုရားကိုရှစ်ခိုးပြီးတော့မေတ္တာပြုတဲ့သဘောလောက်ပဲရွတ်ကြတာဒါကပို့ပြီးတော့နုညံ့သိမ့်မွေးတာပေါ့နော်နုညံ့သိမ့်မွေးတယ်အဲ့တော့တုတ်ပေါင်း 36ခါထားခါထားပေါင်း36ရှိတယ်ထင်မယ်16ခါထားရှင်းပြပြီးပြီအားလုံးဟာဖရာရဲ့ဂုဏ်တော်တွေကိုရှစ်ခိုးတဲ့အဲဒီရှစ်ခိုးတဲ့ထဲမှာနောက်ကဆက်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့အာတိတလို့ခေါ်တယ်ဆုတောင်းတာဆန္ဒပြုတာလေးဆက်ပြီးတော့ရေးထားတယ်16မြောက်ခါထားက
Vá sá tá ma ná tá sí vá vá ná mi tí tá thá gá tí. Tá yá ni ká ma ní sá bí tá yá ni á tá ni thá ni ká ma ní sá bí tá bá tá. Sá khó ní mía ká thá ma. Chá gá, phía gú sá khó rí, á né pá tá bí rú bió rá ná. Tá bá tá, bhe khá ma sú, yá sá phía gú sá khó mí. No, tây ni sa ấy giờ đây mà lê lê ông ni để chơi này sẽ khô mè, à đây ni thay giờ ni ở đây khu mà thay ni để khám à lê bé sẽ khô mè, thay ni mất đã giờ ni để chơi mà lê sẽ khô mè, cái mà ni sa bị lăn đoan ni để chơi mà lê bé sẽ khô mè đủ số này anh em này, phải chơi mà số khá khá đấy sẽ khô mè, tao xin nhớ nè, no. Tây ni sơ ra lê lê yao ni ra ấy giờ đây mà lê lê yao ni ra à đây ni sơ ra thay công đức vô mà thay ni ra thay ni sơ ra mất đây ni ra cái mà ni sơ ra toa ni ra ít giờ vô lê ba bê ni à mà bê ni ni nó ít đi thì thay cái đi ít chú cha để công đức vị đề đan để phía sau này phía sau cô rom nhà chi đâu cô wasata nộp tiền là gạo, mà nó đã xí hoa, xí tiền là gạo. Hôm nay mi lau chỉ mua sách khô bả để lục. Đi khai ra vừa đây, ở đây lục, ai cũng chịu bị rồi. Cái khác gì bị, phía hồi sách khô bả đấy. À lâu cái gì, tớ đã bám sách đó đấy, cả mà đấy. Chỉ tu bây giờ là gạo này, đi đây mới đấy. Giờ sau phía, cô sách khô bị rồi. Chúa đã yêu mà đã yêu, miêu đã miêu mà đã miêu, tòa ba bảy lục. Bé khá bé phía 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 hồ, u nhu sĩ khô lê sĩ chóng phó bia. Sĩ khô lê khá mà nô gà yêu bí rô sĩ khô ra sĩ đê, sĩ thê gà nê sĩ khô lê ra sĩ đê. Sĩ thê gà lê nhá sọ bia hồ sĩ khô lê ra. Ở đó đi gà thá gà, sĩ khô lê chóng, sĩ khô lê sổ ra hồ tí sĩ. Cái á đoá ra hồ sĩ đoá ra, mà nô đoá ra rô sĩ khô lê. Và dì đoá ra xóa nông nhẹ bí đoá sĩ khô ra. Mà nó đoá ra xóa xây thế anh ấy sĩ khô ra. Cái á đoá ra xóa ưu chá bí đoá. Mà mù yá nẹ sĩ khô ra. Ê rì sĩ khô mù rì nẹ. Phía thức hình cổ rộm nhà dì gù sĩ khô bà rè lúc thì lúc thấy bè nhá ra. Nó, sá xin nằm bà kà thà. Tà thà tù khí nạ. Rekhandu Buddha Tanti Karadu Vong Dehi Don Rekhi Do Tanto Mudo Tava Vyehi Sa Tada Tukhina Rekhandu Buddha Tanti Karadu Dalia Adita Tanti Karadu Sina Lohye Ejam Mu Pyulo Tante Bismika Lo Pyorabe No, tận đi cả ra rồi. Xin nói lâu vậy, ý chân mù, lâu gần bên này, sau giờ bên này, Bồ Đà. Phải xin cô rộm nhất đi hả? Đủ, tên cô yên nhu nè bố cô đủ, no. Ở đây này mà cô xô lô xin nó, mà mà nó, Bồ Đà tận đi cả ra mà mà, ngà cô, no. Ý chân mù của Bồ Đà để phải xin cô rộm nhất đi hả? Tên ngô, tu khí nạ, chân nạ mô phiên, tạc đà rắc khăn đu. Em yếm bà bia, sáng sáu đô mù chá bà dì, đà gà, tu miá dù ati tạ thá bì ra. Sì khô rè, khu tù chá. Phía thị khen gò rò miá gà, tên ngô sáng sáu bà dì sù rò. Ở đây bè gà, tên ngô lù sù rò, cô gù, mà lù mô rà lâu nì dì, nà mê sà, nà sô rì, tà lù rì hù lè. Sự đồng bí rẻ tập hồ bạc bộ. Từ rồi đó là sự đồng bí rẻ tập hồ lộ. Nhân nhà mưu của bí rẻ phía sinh của rộm nhất đi hả? Tên của chán là đứa khá phía, khá khá tên sá sá bà dì lúc. Á dì đá ủ, phò nhó nà. Tê hít trong rắc khí đô tàn đô, mô đô tà bà bì hì sá. Tê hít trong phía sinh của rộm nhất đô gạ. Rắc khí đô, sáng sớm ăn, ban đêm sáng sớm, mít đàn đêm sáng sớm, đó.
nhà sao thì à mít đàn loan châu na đấy mít đàn này sao sao rắc khi đó mít đàn này sao sao à đi tan đó phi lạt đó đó mổ sao sao à đi phi tan đó sinh nó luôn nhảy nhảy đi phi ta ba bị hi sa bị cái đấy chẳng khác đấy nữa mà này mổ đó lúc nào đi họ đủ phi ba sẽ sau đó là phía trên của lúc nào đi sao sao luôn nhìn xem bây giờ bây giờ khai đình anh lâm giáo bà dạy lúc adi đã bắt chân áp dụng để khai đạt đấy adi đem mà bà này khai đạt đi đấy mà đam anh nuôi nhàn tây mui bây giờ chân đang khách hàng này bao gồm xây đắp cho giáo bảo lâu bây giờ mít đà đi loan trọng thà đấy vô được lâu bây giờ phía ngồi sẽ khô đấy sẽ khô đấy sẽ khô nị đấy chứ mà à cứ lu mít đà sáu cái này số đấy lu được lâu bây giờ nó ở nào đó khu ga sắc cố nằm ở cả thà cha ta ba ro ga vi ni mau đo ta ba tan da ba vi si đo ta ba vi ra ma đi gan đo ni bu đo sa tu om bồ tát ta ba ro ga yoga khát đi mà lại về vi ni mau đo lâm yau đi bồ tát sẽ ba si tu om a đen ni cô nhìn nhau này bao giờ được không? Hả? Ở đó cô này mà chơi này lùi lại, mít đàn này, xin được khai đi cả lớp bao giờ lùi, thì lúc mít đàn phô này mới soi, cô ấy mít đàn tu sửa xả bì rồi, tu xây chặt đi, biểu biểu đoan này, em đam mà chán đàn này, à lâu cả bị lưu gì cũng nhớ sao nhà cả, được cô này chén cháo bì rồi, anh này dù làm hậu phu, được cô này chén cháo làm hậu phu. Em đang chán đan này, anh lao cả vì lưu gì cơ? Nhớ sao giờ, xích đẹp biểu biểu không đó, ông mít đàn thà, mít đàn này sâu mà này hết luôn, được biểu ra, đó. Mít đàn này sâu mà là bố biết được, xem gì? Xem mà mốc là nó nó bên nào nó cái mình như sâu mà là giờ đó. Tụi trẻ chim mà để xóa nó gọi là bị anh này yêu ra, cháu đó ông lo bị anh này yêu ra thì bao nhiêu chết đấy. Nhất sắp giá gà, à lâu gà bì lưu dịu, cháu đoàn lâu bì rõ, nà yu ra mô phú, mít đà nè, nà yu ra. Tí lưu sô lưu ra, nó. Ở đó, cú hà lê vè, mít đà nè, nà yu ra, tà bò miu, bió ra. Trú vân tên hà, tà bà rô gà, yô gà khát tí mạ, vinh ni mô đô, bò gà, lâm yào bà dì, yô gà, à lâu gà, lâm yào bà dì, đà mà gào nè, cú yê, sản đa mít đa loan chồng thà đấy sản đa này, ta đi lối lối rồi này, gió gặp giao là lối sao, cháu đang mình mà giao thà tu lục, hả, coi như mít đa đại cả, coi như yên lên lâu nay mà, phi bộ bộ à thi cả đấy, cháu đang mà giao thà rồi, ta, tu vậy, trên này bảo mà lấy mù đi đi đấy, để u lên này lâu lâu giờ cái sao không? Tôi đâu có yên mít đà, có yên yên nên là lâu nay mà tu bỏ mà đi đại thà để sửa phật pháp. Đúng không? Đến đi ta ba rô ga, rô ga mà nằm nhà mà vi ni mô đô lục kiến bà gì, lục kiến bà gì, ta ba tan đà ba vi si đô, bù ban sẽ à lâu mà lệ, sang quen tòa bà gì, sấy bù sẽ à đi làm gì u, đó. Ba mà bù xe à đi mà xíu, ai bù xe à đi cả lại về, xong quên tòa bà xe lu. Ta bà vui ra nhàng khá tên ngô, à đi càng đô, cho loan này đi bà hoạ phía bà xe. Ta bà vui ra, nhàng khá tên rồi, nhàng sử ra nằm yếu xí rồi. Bố kà là vui ra, ta mà vui ra. À cô tu rồi là non chim mà là gì anh về, ở đây thì cô tham mau về ra được khỏi. Lũ này cháu đó, à cô tu rồi là gì anh tu cô mà cháu phải nè, bảo ta cháu, lũ đó gì anh tu cô ta cháu. Tốt đó, bố biết đó, cô số chú phản đi này nà đó, à cô tu rồi là tham mau về ra, bố biết đó, cô số chú đi phản sinh này nè, phản đi này. Cô nên mình để ra được à cô đâu khá bị anh ta khá vậy à thì ta anh ta khá vậy ta này mình để qua vậy ta này nào qua lại mình ta phụ đó tên lưu sơn luôn
Ở đó yang á lâu ngủ, cho loán hay mà gì tu. Nếu vụ đó xa tu hôn bà vạ, tu hôn đề ni nếu vụ đó xa bà vạ, nếu vụ đó bà vạ, á lâu nhìn chán bà gì lụ, tu khá khá tì nhìn chán bà gì lụ. Đã gặp, mít đạp dư đẹp đó, mít đạp dư sụ đoàn. Có gì mồm nhá tế sàn đá rì nè, mít đạp đoàn châu nè sàn đá rì nè. Tại phải đáy của sư thông bí thế thôi. Nào đất khu gặp, nà xem nhau khá thả. Tế thăng tư xê nà tì lê nà khán đi mê đà bà lê nà xa. Tế bì ám mê nù rê khán đu á rô gê nà tù khê nà xa. Thì chá rõ, ám mê lúc tông lại thế, khó nà rô ngà tù hôn lúc tông thả thả, đó. Chẳng hạn một cái điều gì đó tụi nhau đều yết thà suy, tế bị đau mê lúc xia rồi gì đẹp nhìn yết đặt thế cái này, tế bị cái đó xia rồi gì yết đẹp bây giờ cũng nát hỏng chứ bao, tế bị đau mê nuốt ra khăn đu, tế bị ăn mê nuốt ra khăn đu yết đâu, tế bị đau mê nuốt ra khăn đu, cố trệt tu trệt, nãy khu sơn long gì nhau nè, à cố đi ăn mê lúc yên cố trệt, đau mê lúc yên tụi nhau trệt. Tí đô xô lô ra bọc, no? Tí đàn thô phê á sinh cổ rộm nhá chí rô yé tí xê nạ. Tí xa xoán áp sinh lạc gọng, tí lê nạ tí lạ xoán áp sinh lạc gọng. Khăn tí mít đá bà lê nạ xa, tí khăn nhé xô rê khăn tí. À chú xí bá vô lô chín xô lô lá chín lô xô rê mít đá xoán áp sinh lạc gọng. Tế bí thú phí á sinh cổ rộm nhá chí rô thị. Ám mê ngá rô gô á rô gê nà yô gà kinh sinh chín áp sinh lạc gọng tú khí nà sạc kô sinh nếp chá chán lá chín áp sinh lạc gọng. Ấn nụ rạc khán tú sinh mẹp chá sáu sáu đô mù chá bá sĩ. Đã sàn áp dù rà, no? Sàn áp dù rà. Phí á sinh cổ rộm nhá chí rô yết tí sá. Phí á sinh cổ rộm nhá chí rô yết tí lạc. Phía sinh cổ rộm nhá chí rô yé khăn tì, phía sinh cổ rộm nhá chí rô yé mít tà. Eri xoán á rì gà, chân nâu đô yoga kèm bộ, chân nà bộ, chân nà bộ tuệ, sáu sáu bà dê lù, tì lù sàn áp dù rè, á tì tà tà kù bọc, no? Chà gà phía nè bát tà bì rò, á tì tà bát tà nà rì dì lạy tà. Bí rẻ khá chá rao, nà mê nhì lê yáu nè bát tà bí rao. Khó nà lù chân tán nì thúc mập yô rao. À tà nà rìa tàu gò yô tè ú bà tà gà ú bà tì gà mạ bê gù nì nà mạ. Mà gáu nè chân nì nè tòa bí rao nà thai nà rao, nà gò nà yong khăn lạy nì rà rao, quét cháu nì rà, dì lù lúc đẹp lù, tàn chá bí rao, bí thang khát thà nìu mà lâu đông. Ê rà nìu mà lâu phê nè. Tụ, nà mê nhì lê áo cũng nè, cô bò mà mít đá xì vụ trẻ xô bí rõ. Thì nà sát tích khá thá chá rõ. Bú rà thị mạng tâm hình thị tà bà gây, tàn thị bú đá mê hê thị ká. Tế bí ám mê nú rà khán đu á rô gê nạ tú khê nạ sá á tí tá bạch chá nạ tá. Sú tao nà, cô bò mà. Sao cho bà dì xù lệ, anh ấy nè xù đau nè. Ấy là xù đau yu nè giá lạ lúc xù rõ. Xù đau yu nè rõ gồm lông bè giá lạ. Thứ đó, mì mì yè mít đà xoan á rì nè bió ra xù rõ. Mít đà hù tìm mà bió lạ thè khá mà. Thứ đó, cô bò mà, đông bián lạ lạ. Thứ lưu xù lô lạ mà, đó, mít đà nè đông bián. Bù rà thì mát mê dì tà bà gây, ạ xì yà miên nà phô nà. Mà hê thị gà chí mà thọ đa gô sĩ chá ngọng nọ bú đá khăn đá bát nà lô sô rê. Trên xa sĩ tế tát đá vá đô tì tàn đi sên sĩ mà tùy sĩ chá bá vệ gông yi. Tô rô gô đa gô sĩn nê lô mà hê thị gà chí mà thọ đa gô sĩ nê. Sĩ mẹ nà mà sáu chá nê chá rê. Chí mà rê đa gô sĩ rê. Tì mà bú đá lô tâu nà. Sĩ mẹ nà mà sĩ rê khăn đá bát nà tì. Ê rì khăn đá bát nà tì gô tì nì mà bú đá lô tâu nà rà. Bú đá sô ra tát đá vá sô rê thị bê. Trên xa phê tên tát đá vá.
cái đó bạn nói rồi là phi phi ấy nát đi vậy, nát đi thì mà lại về lúc gì đó là phi phi ấy qua đến nhà bà ấy nát đi chả rồi là phi phi ấy nó mà đọc chết đấy, hả? Sẽ cái lúc nào này khó rồi lúc gì nhà xem bảo phi phi ấy nó mà cái đó bạn bây giờ đi cái sáu bảy đi ra sáu đi ra, à phi phi ấy nó mà, ờ đó, à xí gì làm nhân nào mà, nề chả. Ở đây nát đi, áo lông của dì nhau lại đã bỏ, bữa đi mà tôi đi đã ba cái ashe yam yen na po ma, mà hay đi cả Buddha, alon alon đã gu chi cha để, khăn đã ba nát đôi thì tan đi, sen sen mình tôi xí cha ba về coi, tế bi cho khăn đã ba nát đôi thì le, anh mới ngã ru go tu mi tên ru go, aro ge na yoga kinh nghiệm trên là con du khê na cố sĩ nè bia chăn na chém trên là con anu ra khăn du xem nè bia sao sao cha ba gì, tôi cũng biết là cái gas sâu bi đó, cố lên sao sao ba lu thì lu biết rồi, cả du đi lên thì ông này thì ông tuy thế cả mà đã khai ra liệu biết rồi nó, hả, ô mà lấy mà ra xí biếu bà nó, cha bây giờ xí biếu bà, lưu đi lấy biếu cha ra phải ra biếu. Sáng sau lại bà, cái lý đi, mà lấy mà sống mà lại bà rồi, từ lúc mà cha ra đi. Ở đó nhớ được về, ở bên là, á cô dùng chỉ mũ, phó bia để tập phó. Thôi được về, cháu giám nhân hạ bè của chỉ biếu. Đại kinh nói về đi đà bà nghe tăng đi thế hòa mê đi ca đế bi âm mê nu rê khăn đu á rô kê nạ tu kê nạ sa. Đại kinh nói về đi đà bà nghe trong ái yam nhân nạ phô này. Mê đi ca đế hòa đế gô chi rê nạ đô đi tăng đi sân sếp mê tuy sĩ chá bà vệ gô yi. Thì nè mà đế hòa lô tông thà vi mê tạo ái yam mà sĩ ra công bản đá sở nạ đi. Công bản nạ lô khỏi. Công bản đá sở nạ đi. Ở đây nói đến gì đấy? Tế bi âm mê nu ra khăn du a ro ge na du khe na sa tế bi thô đa gô si de công bản na đô de tì lê. Âm mê ngà ru ô tô mê tê nô a ro ge na yô gà kê nhiêm xin lạc ông du khe na sa gô si nè bia chăn đà chen á vien lạc ông nu ra khăn du. Tà sen thà vả ra sao sao nai nha bà zi sao sao cha bà zi lô. Ở anh nói miên hà vẹt của chị. Bí sĩ mạ tà mê đi tà vã gê tàn đi nà gà mê hê đi kà đê bì à mê nú rê khăn đu à rô gê nà tu kê nà sa. Anh nói nhận nà mà rô, tà gô chi rê nà gà rê. Bí sĩ mạ tà mê đi tà vã gê anh nói yam nhận nà phô nà mê hê đi kà tà gô chi mà gà rê nà gà rô dì tàn đi sĩ gà bì. Tế bí thô tư gú chí rẹ nà gá rô dì lì á mê ngá rô ô tô mê dì nô gô. Á rô kê nà yô gà kê nhìm xe lạ gà ngú kê nà gô sê nập xa chăn lạ chìm xe lạ gà nú rè khán tu. Á sê mê bia sáu sáu chá bá sê tê lô sô lô lạ nà. Ê rô sê thê hà nê á yô bíu bí đọ. Đà lê rê gô dô bè sôi. Tì sê tạ chân, mít tạ tạ chân sô. Tạ khai mô sô hà sê rê. Tại vì là trông biển mù lì lì giá là ai này bỏ. Thế đó xô lô thật. Thế đủ em nhau em nhận nào của chị bì là. Ở đó ra đồ mình đi đà bà gây tàn đi dạ khá mê hê đi ká. Tế bì âm mê nú rè khăn đu á rô gê nạ tu kê nạ sa. Tế bì đô mê nú rè khăn đu á rô gê nạ tu kê nạ sa. Ở đó ra đồ mình đi đà bà gây nhau em nhận nào phô nạ. Mấy đi gà chí mà đó đồ gô sĩ chá gông đó, yá khá bà lưu rô thì tàn đi sĩ chá bà bè gô yi. Tế bì thô bà lưu rô thì lì, à mê ngà rô gô tô mê tê nô gô. À rô kì nà, yô gà kê nhé áp xe lạ gông tù kê nà, chăn tà tù khá áp xe lạ gông, nô rà khán tù, sân xe mê bia sáu sáu chá bà xe. Ồ, thà gà, mèo yàm nhàn nà gà, sĩ nì rè, mèo yàm nhàn mà nà mà nì rè. Lưu đi á lông bò mà mít đá thá rẻ tà bò bè. Ở đây lưu thá bì rẻ khá chá. Sáy á sáy á yám nhá nà phô rì hù, ốc sú bì rõ nì rẻ. Tú rô mà lè bè, ốc chô yê á xì tà bò. Ở đây ốc chô nì rẻ, sá trúc mà hà rà rà á lô khó rẻ, nà mê nhì lì á.
Eri nam nhi lê yoga loga o thay nên sao chọn em đam mắt cao miệt đệ bồ đề tu lo cố rèn á mà đam mắt thấy anh ấy anh nhìn đi chả đã ai nam nhi lê yoga cố lên về thì chúc phổ bi độ kêu26 ခါထားတယ်ပုရတိမေနတတရထောတခိနေနဝိရုလကောပစ္စည်းမေနဝိရုပခောကုဝေရောဩတရံဒိတံအယမျက်နာမှာအရှိယမျက်နာမှာတတရထနမင်းကြီးရှိတယ်တတရထနမင်းကြီးဆိုတာခန္ဓာဘနမင်းကြီးပေါ့ခန္ဓာဘနတ်တွေကိုအုပ်ချုပ်ရတဲ့နမင်းကြီး တရားမင်းကြီးရဲ့တာဝရိဏနတ်ကြီးကိုအရှိယမျက်နာကလုံကြုံရေးတောင်းဝင်ယူရတယ်ဒီလိုဆိုတော့เนาะမျက်မှောက်တောင်းကြီးမှာလုံကြုံရေးတောင်းဝင်ယူရတယ်တက္ခိနေနာဝိရုလကောတောင်းအယမျက်နာမှာကုံပန်နေနဲ့ကုံပန်နေကိုအုပ်ချုပ်ပြီးတော့နေတဲ့နတ်မင်းကြီးကဝိရုလကနတ်မင်းကြီးလို့တချို့ကလည်းဒီနတ်ဆိုတာမမြင်ရတဲ့အခါကျတော့ ဒါတွေကဟိန္ဒူအယူအဆတွေပါလို့ဒီလိုပြောတဲ့လူလည်းရှိတာပဲเนาะသို့တော့မရှိဘဲနဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားကတော့ပြောမထားဘူးကိုမမြင်ရတာနဲ့မရှိဘူးလို့တော့ပြောလို့မရဘူးလောကမှာကိုမမြင်ရဘဲနဲ့ရှိနေတာတွေကအများကြီးလေကိုမြင်တာနဲ့နည်းနည်းမြင်တာပဲအဲ့တော့ရှိတယ်ဆိုတာလဲအလဟတ္တပြောတဲ့စကားမဟုတ်ဘူးအယံရှိတာမဟုတ်ဘူးเนาะဘယ်ကောင်းမှုလုံးလို့ ဘေကုသိုလ်ကြောင့်ဘေကံရောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာတိတိကျကျဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေထဲမှာတိတိကျကျရှိတာသူကဟိုနတ်ရှိတဲ့လူသားရံပြောလို့ရှိရင်ယုံကြည်မှယုံပေါ့သို့သောအဲ့ဒါလို့မဟုတ်ဘူးဘေကုသိုလ်ကမှုတွေလုံးလို့ဘေဘုံမှာဖြစ်တယ်ဘယ်လိုဆိုတာကံနဲ့ပုံနဲ့ဆိုတာဆက်ဆက်ပြီးတော့နေတာကံတရားကိုယုံလို့ရှိရင်ပုံဆိုတာယုံရတာအဲဘုံမယုံတဲ့လူတွေကလည်းပဲ 30 ဘုံဝါရဗုဒ္ဓလက်မခံဆိုပြီးတော့တကယ်ကတော့သူလက်မခံတာပါဗုဒ္ဓကတော့ပုံနေအကြောင်းဟောထားတာဒီပိဋကထဲမှာအများကြီးရှိတယ်။အဲဒီပိဋကထဲရှိတာကိုပဲနောက်ဆရာတွေကရေးထည့်တဲ့အောင်ပြောသေးတယ်။တကယ်ကတော့ရေးထည့်တာတွေမဟုတ်ဘူး။ဟောဘုံနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားသခင်ကိုရောမြတ်ကဒိဗ္ဗစကုညံနဲ့ချိန်ပြီးတော့ဟောတာတွေကြီးပဲ။ဒါတွေမကဘူးအမတမ်းထူးဆန်းတဲ့တတဝါကြီးတ
biểu hiện dùng mà không hô luôn mà biểu hô luôn từ lưu động biểu gì đấy nó ai đó mà chỉ là một lo cái mà thấy chú san à à cô đi đi cái mà tui là ra đi đi bên này cha mẹ ông mà rồi mà đam mà chú san này tao đâu gì để chỉ để sao miễn là để khai giờ là dùng nhà nào nó có luôn mà biểu hiện nó bùng biến lâu về thêm mà phải bỏ ai đó đâu về lo cái mà miễn nó mới ra để tao đâu gì làm nhau nhà rồi chỉ bảo lưu chỉ đã đâu số cái này san chết lưu chỉ đã cái cháu này này sắp sắp đi rồi chết đã ở đó đi sân đi chơi tu cái này tu lo cái mà tới hoa đi à miêu sống chỉ mà bây giờ mình na vui rồi này có anh nói em nhận nam mà bây giờ mình na vui rồi phải khó anh nói em nhận nam mà nghe gà đi rồi ôi cháu để vui rồi phải khát nam mình gì vui rồi phải khát nam mình gì nghe gà đi ôi cháu bị anh nói em nhận gà sao cú vui rồi ôi trời anh đi tăng cú vui rồi cú vui là nam mình gì ôi trời anh đi tăng nhớ em nhận nam mà ôi số gì đi ra cú vui ra luôn lại khó đấy vất vả na luôn lại khó đấy đó cú vui ra rồi nam mình lại xí đấy vất vả na rồi tuy mình đi bị cả vất vả na luôn lại xí đấy arkamanda luôn lại xí đấy miêu rồi đi nhà đấy tuà ai cho mua cú vui ra luôn lại khó đấy cả cả sau đó mà để bông rồi thì nam mình đi lấy ở chỗ để bông biểu ra miêu sống xí đấy ai nam mình đi lấy ở cô sanh áp dụng luôn mới đạt được. Sadaroti Maharaja Loka Bala Yatanti No Nam như lý áo của Biểu ra. Sadaroti Maharaja Idi Sadaro Maharaja In Nam như lý áo hả rẻ Tadarata Nam Viru Laka Nam Viru Pekka Nam Kuvira Tomo Vedona Nam Eri Nam như lý áo hả
lo cả ba la, lo cả gì cũng thấy nên sao sao nề chả ra, tôi mà sao sao hiện lên, tôi đâu khai giáo mà bỏ, số gì cũng thấy đây nề chả ra, tôi thấy nào đó nhẹ nề chả đó, tôi đâu biết đâu, nó, ở đây mà số này ta đâu vậy, lo cả mà xí ra, giờ ta đi nói miếng đó, chán nhàn xí ra và bề go ý, thế bị cho sao du mà rồi nằm bên gì đó đi đi. Âm bình ngã rô gô đông mê dê nô gô A rô khe nà nà yô gà kinh sinh nhé áp dân lạc gọng Tu khe nà chăn nà tu khá áp dân lạc gọng Nú rạc khán đu sân sân mập dạ sao sao chá bá dê Nà mê nhì lê yô gô Tài tì bí rô bió rê A tì tà bạc nà sạ khá rê Tì lô khó tỏa rá hô nó Tà rê gà Nào xe rê gà dê bí rô Mít tà bố bố đâu nè đâu mít đã cứu sét họ, ăn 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 riết đâu mà phía sau gì thà ra, nãy sau này con sau này cả thà ra chứ, agada tha sa bhuma tha deva naga mahedika devi ame nure khandu aroge na dukhe na sa devi dome nure khandu aroge na dukhe na sa, nãy sau ra agada tha na bhuma tha na Agatha sở ra, Agatha sở ra, space, cao nghe. Tụi rồi yếp bông bây mà nè, tụi rồi cao nghe mà. Lê hạ bia mà nè chá ra, mẹ dì nè sát sát bì ra, mà nè ra. Tụi rồi nè dì à bông bây mà nè, cao nghe mà đi tàn chên. Bù mát thà sở ra, mẹ dì đi, tò đi, tàu nè nè sát sát nè ra, bù mát thà. Tụi rồi sát giá đi à hò rè khá chá ra. Bông ma đề hoa tát đà mà đâu đạo huy tông sát đi bông mát thân năn đi hoa biểu là bông ma. Như gì mà? Rồi đi năn đi hà lê, anh lòng nhá ra về. Lưu gì nhá ra lưu hè, tu rô lê nhá gì xì đi. Lưu đi nét năn đi hà. Mà mẹ nhá đi đưa cho, gió thuê bùi lê vi rô rô sô sê khát đồn nê bông mẹ nhá hô chí hà ra, nó. Rồi đi năn đi hà lê, lưu đi nét khá ra khá sê tạ chên. Ni sát thà lý đi xí đi. Bà chàng đi lưu bhyo ở đâu nữa sao? Bà trả lý sư đệ nhu hà jí gô. Bà sát thà thà mê sĩ mạng chất nè. Vì thà lý bhi gà. Tà hôn đô trú tên là rè khá chá rà. Vì thà lý mê nè giang ngô kà quê vô sô vi rò. Mưu tê rà. Chúa có miêu sẽ nhận lên đi ạ. Miêu gì thì khúc chạy ạ. Miêu tệ. Ấy đi miêu tệ thả chạy áp chạy. Tốt đẹp chí thoa là đấy. Đấy suy mến này ạ. Yang ngô hẳn đá vi đáp chạy ạ. Miêu gì tệ đấy. Ấy miêu tệ đấy ạ. Miêu quả tệ phó đấy ạ. Tu nì trả đủ vô ta kà ra rô sở đấy. Mà chí đi khóng sao miêu. Miêu quả. Anh nhà đi học phổ thông, từ lúc khi cả rồi, từ lúc sai plan cha bông nó cái này cái này đủ chấm ăn đủ không, nó, ai đi khi cả, bây giờ sai plan cha rồi, đi nhà cái, sinh viên đi nhà cái, bây giờ nando đó, đi nhà cái, mà gì ấy, đi nhà cái, sư tu gì ấy, sao được chứ bông, đi nhà sinh viên khăm à, ai đó lu, ôi chú ý về sai nhà đi học, sinh viên chả, à quên đi cha đấy, khăm à đấy. Chà bì rô, miêu bìa sát đình lâu nì rè chì. Nhà sá bìa ả rì yào đoà. Yào đoà rè khám, nhà sá bìa thế bàn sá gù nè chì lạy đè khám. Miêu quét chà thà rè nì yà rì, nì yà rái mà. Bởi yên nà nò sáu mè nì yà sô rô xin, tà gô chì sông nà kà ảy nì yà mà tù gà, nì yà yù thà rà. Ả rì rè nè nè tà gô nè nè, nà nì yà yù thà rè nì yà sô yà, mà chì rì, sư tù chì rì. Ả rì nào, thế cô nên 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 nát đi xong rồi xin tại nụ gì đó đi thì lưu ni à đi mà lưu ye sen này na ye sen anh quên quên cha đấy chắc sao bây giờ đã đi vào sáu năm miền nó biếu rồi bắt đầu đi lên đi miêu si man này ra tu ni ra vô ta cả ra ru si man nào vào lo số nát đi này tại miền lâu thà đó lưu về em đã mà thì nát đi ở đâu này, tu rồi ở đâu hả, tại sai này thế luôn, nhớ sao vậy, ở đâu luôn mấy xí là xí đấy, ở đâu, nó cả mà, thì
thì lúc nãy thì là tu sanh ra đi rồi tu là à đi vô tha rồi sẽ cái lòng sanh ra đi rồi là tu là ô số rồi tin bài tha đấy rồi thì à đi vô tha rồi nó mu ô số lúc đấy là cô này cô à bài yu làm hậu hồn nãy thì là thì lúc bài yu tha ra bỏ thì lúc số lúc ra bỏ nó cô giáo na đồ anh giáo na đồ số ra anh ngô tu quá là chủ đi cha ra luôn anh ngô là sau này làm hầm hậu đà tu quá lẽ thì nhà ngô tu quá ô số đấy tao bảo về bỏ nó cô nè anh đi gặp chết đấy nát đi ngô về cô giáo na đồ biểu sẽ hết đấy bỏ khi nào cô nè cô ấy phong hoa này ní sa bi lập chân đi ra cô ấy mà ở đâu làm chết đấy nát đi đại gia mà nhà này nát đi này cô ấy mà làm bi lập chân đi ra ra đi xí đấy tôi rủ anh đi bay thả, ê, tôi lấy nè, cô lấy nè, bỏ, tôi lấy nè, cô lấy nè, sao, anh nhau lấy đi lên nè, già đã về đấy, anh nhau lấy đi lên nè, già đã về, tôi lấy nè thế, ê, em nhau lấy đi làm gì à, ô, cho đi là nè, cho tận đây, à rồi, nát đi nè, nát đi là đi lên nè, già mà, ê, tôi nè, cô lấy cô nè, đi luôn nè, nè già là, chỉ được bỏ rồi, xin mà bỏ, đó. Đã có mấy nhà rồi lại bây giờ à khai chi vậy? Đâu đi tiếp bên này mà lại về, nãy đi à, đi lâu về nãy giờ hả đấy? Sau cái tối nãy đi xô lô xin, lúc đi ở đâu thế mà? Sau cái tối nãy mua vàng em lô lông, nó mua vàng em lô lông, lấy đai em lô lông, tiếp bên qua chợ để bị cá khoa này ra là, tôi đuổi con đuổi lên, hậu phu, sau cái tối nãy gần năm nhiêu gì đấy? Tu vật tiếp bên này sát sát bị rồi tu bổ mấy mà nhà tì nữa ra nhẹ chí luôn vậy lưu đi làm nhẹ quét khổ bài này luôn vậy nhẹ quét bỏ mà anh sau tha được luôn tu vật là tu vậy càng nhau một luôn cái cái này sát sát bị tu bổ mấy mà nhà xin nữa ra cái cái khâu lại luôn xin bổ mấy mà biểu trả đó ta nhau một luôn nãy cái anh sau bị rồi chăn nhà này lấy lưu đi à nãy cái anh chăn khâu ế là ta khát cha tích khách bỏ mà tí nì để phê mà lù sa bê đấy mà lù ẩn lù bà ta khát thả phê mà rốt khát thả phê mà sợ ra tí ngô tù chàng nì thi ổng tu phê mà mà biết xí vụ tu phê mà mà biết xí vụ ờ là tu tu rô à đi tí bì mò mà gà khoa nì ra mà hậu phu tí bì nè sát sát bì rô tu rô mà cô bè sao ưu rì xì đề bông bì mà nì xì đề lù tu rô mà bè nô vô dù bà lù lông nó thế bên qua giờ mùi ở đây là bà ở đây là tôi nghĩ ra là lâu xin tôi đó ai đó lưu căn cho mà sợ lâu thứ sáu nào vậy đi lưu đi lấy gì vậy là cái gì mà tai anh lì đi sau này trả lại đấy lưu đi cho nó coi vậy sáng tới đi này sau trả nhớ dùng sau khi này trả ai đó nói đi cho nó càng ngày này sau bây giờ cái này sau bì để bỏ mà đi luôn nè cha, cái đó làm gì chứ này bỏ mấy mà nè sát sát bì rồi, alo cái gì bỏ mấy mà rồi, đó chỉ để mấy mà gì được, bé mà gì rồi, alo bì na nhau mấy nhiêu mà chứ, anh nhau mấy nhiêu đi luôn với đoan là nè cha, đúng không được, mỗi anh nhau mấy ao quên na, tam anh bốc gùi là tay đầu khám bì u đó, nó, tam anh bốc gùi là tay đầu khám bì u ở đâu tôi mà làm được nhau mấy nhiêu ông tôi đâu tôi bố mấy mà nhau mấy nhiêu mà xí đấy thế nên sao nhớ sao bây giờ giờ mình nói ai mà toàn này sát sát này để tôi bỏ đi bỏ thế nên sao luôn ở đó bố mất thà bây mà à cái đó thà bây mà sau đó đó bây bố mất mà mi về này thế cái này là mình sát sát vụ thế bên này là mình sát sát vụ chồng này nuôi đi này là mình sát sát vụ đồ đi đâu này là mình sát sát vụ có nghe biết mà tôi ở xóm này cũng này cao nghiêm gì mà bình mà này bảo bì rồi này ra cho nó agatatha đi rồi xong rồi này nó agatatha sabu mata dewa naga mahedika mahedika chi ma do đức hữu sĩ gia công nó agatatha sa cao nghiêm bồ bình mà này đi về này ra thì đi phía công nó bu mata sa như này đi về này ra thì đi phía công nó dewa nát đồ thì là ngon naga naga đồ thì là ngon tan đi sinh sinh mà tuỳ sĩ già mà về ngồi, thế bị thôi được cũng xem chết đấy, nãy ngã rồi thì li, anh mình ngã rồi cô,
tôi biết đâu arogi na chấm อกุระมหุตะเนาะอกุระเทพเป็นบ่ ta nã cố về làm hậu phụ lục thì lục vua mà mít đã bổ ra bổ lục ra nhà uy thì mít đã bổ thì bổ ra mấy lưu lưu trên là sinh ra chỉ có cô mấy sự tình cái gì bảo tên sơ giả mi cái miền nam chỉ biểu bà nó sao sao lại sao mà nên biểu ra cố về ra là phải không mà cố về ra mà một sao giờ đâu giờ chỉ để đo bì để nó anh ngô khó chơi để cả cố về ra là phải không mà bì ra cả ở đây chúng tôi bây giờ về đi thì sống mấy ông sư phụ lo ăn được không, sống nhau được không? Intention em đã mà ý chí đi, ba ý về chân này lâu đã lấy xong rồi ý chí đi không? Rồi cố ý về chân cả, à luôn cố qua cố bỏ ắt hẳn là, bỏ ra từ năng cái sao mới sao? Phía sống mà lấy chân này sống mà mình đã khám mà vú, cái sao phía cố? Cô bà cô ăn năn bì đó, thà là mà đi lừa cô về đây lấy khó là, nó, cái gì nó, nó bắt cả thà chả, Edi Mandosa, Yediwa, Vatanda, Ida, Adani, Devi, Amenure, Kanu, Aroge, Na, Tuke, Na, Sa, cái đó, bồ đề đa đa na rồi nên sát sát bì đó, cô ở đây đa đa na rồi cái bồ nhất so với ai thì biết đâu cả. Nãy đi ăn lên nhất so với ai, ta đã nói rồi chỉ nhiều đấy. Phía ai thì biết, nhà gì xí, tôi đã bán nãy đi lên xí mày, nãy ra gần nãy đi lên xí mày. Ở đây nãy đi, mấy sếp bị đó có biểu ra, nó. Edi Mandosa, Edi Wawadanda, Ida Tadani, Ida Tadani, im nhất so với ai, ta đã nói rồi nãy. Và tận đà này thay nhà con nó ít đi mà nó được gũi xem xét con nó gì đi qua trên nát đôi thì tận đi xem xét mình đôi sĩ giả và bề con gì nhớ so với ta đã làm mà này thay này nữa rồi à nhớ so với ai ta đã nào chỉ nhiều biết rồi thì ai đi ăn đàng ngày là nào đó mà u sĩ cả trên nát đi tôi đã bảo người ta là nào cả nát đi luôn luôn xong rồi à và tận đà ít à phù hợp với nát đi có biểu mình xong rồi chứ nãy là bồ tát là sĩ đệ, bồ tát mau đến nãy là sĩ đệ, nó mấy cái gọi là cố về đến nãy là sĩ, mấy cái gọi là cố về đến nãy sĩ đệ, ni gan na na đa bồ tát cố về đến nãy sĩ đệ, a di đà kỳ đà cam la, a di kỳ cà phê ari cố về đến nãy đi là sĩ đà về, tao mà biểu này, đủ đa bồ tát đi lu sĩ đà mau phu nãy mà là bồ tát hậu thai ở mau thai do này. Cô yong chi à vậy thì thà đi ạ, cô yong chi à vậy, nãy cái này yong chi chứ mà yong chi thằng này, phải làm gì nhiều nên nãy cái nhà này lúc biểu ra vậy, bên lưu đi à biểu ra này, thì, sau đó mà lên nhà mình như vậy, với đồ nhà mình như sao đấy, phải học gì nhiều nên nãy mà gì nhiều nên nãy, bên lưu đi gì nhiều đấy, bên lưu mà gì nhiều đấy, bên lưu gì, tại vì mà gì nhiều đấy còn bù nhà đấy phải học đấy, lúc biểu ra mà gì nhiều đấy lúc bù nhà đấy. Số là nó, cái đó cháu lo, ta đã làm mi cố chi nhiều nị cha đến nát đi ha, để cố chi đến nát đi. Edi Mandosa, Edi Wawadanda, Ida Tadani, Ida Tadani, imya phaya ye asoma Tadana ronai Wawadanda chi nhiều mi cố yu nị cha ngon nó Edi Mandosa để cố xem chi cha ngon nó y sa đi hoa chân nát đôi đi nị tan đi, sinh sinh mình đôi sĩ cha ba về coi. Thế bị thô, thô xin phía đẹp tạo ra nào, chỉ nhu ra là nát đô đi ni.
Ami ngaru go do me dino go arogena, jama jimpsin lagong duke, na chana jimpsin lagong, nura kandu, simaja, sasho javazi, look. Tilu sura. Karia aloha, sanapura, look. Adi dat patana. Sanapura. Sanasura, pulo yara. Koye adi dat, down dada. Lusura down dada, yara miara, down dada, yara miara, the cha. Cô ấy mong nhớ để đóng đá chơi đi ở Russia, lâu được lâu bị rồi đóng đá làm gì, cứ đi chơi xong Russia đấy bố, ở đó cô biết gì chứ nào đấy cô thâu phục cho đấy, ở đó đi cả thà đi cả, năm bảy mà đi, phía sau bị nó giết thà ra, cả ra bao bao khu nó sẽ nên sẽ cứ sẽ đó, năm mà cả ra nó bao thấp bị nó phía thà đấy, ở thấp phía thà đấy cả thà đi cả đó, nó xuống cả thà đó nhớ sao giờ họ lại cả thà vậy. Tại vì đi đâu cả mà đi anh ta nói ra đâu mà khó làm một cái chán đi mà khó làm. Tại vì nó sẽ cố gắng nhau cả thà lấy về. Bố đồ anh ta bảo lý đó, ta lấy khăn này khăn ngăn này bí rồi. Dù bí rồi, nhìn cái biến sinh bí thật tuyên thà lấy cả thà lấy. Ở đây là bà rõ sơ. Tại vì đi ô vui vui sàn đủ, tổ cổ rô gô vui nát đất đủ, mà đề bà ôn tôn đà ra giá tu khi đi gà dù có bà hoa. Sụp đau nà, sụp bê đà. Ở đó sụ đau này sụ bê đấy sụ ra. Cái chỗ là sụ đau nào sụ bê ra đó biết biểu ra luôn à, sụ bê đấy. Nó, chẳng nhận phần mạng này biết cả biểu thật bê ra. Sụ đau lâu giá mà là. Giá sọ bê ra thì kênh gọi là mẹ gà, ngã sụ bê trên sụ cha trên của nó nhau bì lưu biểu ra gà. Khô lưu sụ cha nào biểu ra. Sẵn nạp biểu ra sụ sụ ra nó bê ra bê. Chẳng nạp vào thế sụ ra mẹ ta sụ bê bó. Thì lưu đó bê ra sụ ra bó. Chỉ lì, nhớ sao bây giờ sụp bê đà, bà lô chì đó sao? Sinh tì vui lì mê rò, sinh tì vui lì mê rò, sinh tì vui lì mà phán này nó đô khá dọc. Khó nè nè, khó nè yết. Khó nè yết đi lì mà phán này nó đô khá rì chì chè dọc nè đè chè mà. Đi, sinh tì vui lì mê rò gà, tui yết ý nào phê á xì lô lại, lô bì rò phê á gò rò rè chào. Tòa bì rò, sao đà? Sau đây là khá giá rồi, giá sao bây giờ? Tôi sẽ khô đề sử dụng khá mà sụp bê ra. Sụp bê ra sử dụng khá quá, sẽ khô đề sử dụng khá ngốc đủ trí thái này lùi giá ra mà một. Đâu biết mô sử dụng bê hoạt lý. Nếu sử dụng giá sáng nào bó, ta nhớ là bí hoạt là nạ sử dụng, sẽ khá lâu ngủ đế bếp chân này khá. Bí hoạt là nạ sử dụng, mình là sử dụng khá gồ sô dị rê lúc đế bếp ra. Sẽ khô đề lưu gác, sẽ khó khăn để đưa vô mình là sẽ gặp biểu ổng lúc để xuất thịt. Cô lại vì đó sẽ gô vô cháu lúc xuyên hồ lúc gặp cháu phá thị cháu phá thị rồi nè rộng lâu à rộng hả. Thà mình là sẽ gặp hồ sổ. Tụ át là vì đó cô dù thị bê hình trông chả mù xoá xí á rồi bỏ. Ở đây mà lại về nhá xóa phía thì kênh gồm nhá gồm. Là vì đó cháu đế tơ bà hoa tà khu lô đô khá yào này được. Nhá xóa phía thì không. Nhá xóa phía thì chỉ rõ sống cháu rồi ngô sẽ khó vào này phía sổ rồi. Nếu sao bây giờ sụp bê lại thì lý A-rô-gà bốc đàn huy xa hẹt đủ. Mì kì ngà chân nhà mà nè chân mà rè tà lì u phá miệng mà dì hình thức sổ lì. Phải á, thì lù lê bió lại hồ à phá đỏ tà khá rè. Chết chân chết chân. Nếu sao bây giờ gà sâu nà nè hồ mà mì phá bì đáp chết đoàn. A-rô-gà, A-rô-gà bốc đàn huy xa hẹt đủ. A-rô-gà, mì kì ngà chân nhà mà phía bí rõ. Arogan Buddha, Chamare Tago, Visaya Du, Phava Zhe, so here, to look your own. Yes of Yara, so be like that, really. Adida, yes of Yara, Sanaro, Topo like. A Topo like that, Chema. That's how Chana don't have it. Dilu ham you see the ball, no? Davi Dio, who is undo, so it. Dikataga, put on that bandido, my bane, cut out, and a piano. Bố rõ ràng là bà lý đó mà, phía là lâu này cũng chả đi bí đấy ạ. Nói đi cho mà đi ạ, con nó, thì bình ra mẹ sọ phía bạc cạn đi bí. Tôi mới ra dạy tế bạc gồm lẻ bí đó, đá phía là lâu sọ bí đó. Quán bí là sẽ khô chạc, ưu nhu chạc. Nóng đếm mẹ phía bọ, nóng bói mẹ phía sọ bí đó, sẽ khô chạc này. Sẽ khô yêu này mà gặp quán bí là sụ tao nhạc.
chú cha ra như thế này thì chế độ chẳng đủ ông bảo đó bảo ấy thì phải áp chế mà đi ra vào này cả lấy đến chỗ này các bạn đã thấy hồ bạc này béo này cha đó phải áp chế mà đi ra này thì này chú cha này anh ta này nhảy xí thế số bì đó anh ấy cái ông là đấy đủ đủ bảy tám chỉ cả phải áp lòng này ước phải bì đó số đào nhà đó anh nhà này mít đó anh nhà này mít đó vay bộ ta bị điêu với sản đồ bây giờ khát tiền thì ha sống xa gì có bà gì thì phải lòng này bây giờ này phải khu mà mới có bà gì này ta lưu đi ăn luôn á sao nó tiêu chả đâu có suy yên chứ mà làm gì thì được không rồi có na yoga mà làm gì thì được không vì nó đã đủ béo quậy gì có bà gì tu tập nào mà đâu có sửa lại mới xịt bà gì này yoga sửa lại mới xịt bà gì này mà đi vào quan trọng đó là thế thế à anh ra ya anh ra nấu sẽ được thì mà bảo ông được bây giờ khám mà mình sẽ trả bao nhiêu này anh ra đi lấy mấy bao nhiêu này được thế nào ấy thế mà rồi phải làm lâu này u thì vay bị sụt đau này này mà nó xuống cả thà cho rồi thì mà rồi tu khí thì cái yêu có bao nhiêu đó tu khi chán đã chân si đi đi cả, yêu có si đó đã si đi bảo vợ sẽ ba gì, thế luôn. Quay bây giờ sụt đau này cả tham mà. Thế à lâu nay đâu ngã sụt đau nào đó thì này mà đã si ba gì luôn, tu rồi mà sụt đau mà này ba sụt đau nào rồi. Thấy à nhảm nhảm sẽ ba gì luôn sụt đau nhà đấy, ấy trong đó. Bỏ đi nhà như cô lên lên nhảm nhảm giả ba gì luôn, thế à lâu nay đâu ngã rồi sụt đau. Ai ra gọi đi mà biến thà ra, nó. Ta vì điều vui vui sản du tông co rô co vui na đệ du ma đi bà con đông ra ya du khi đi cả yu co bà wa. Ta vì điều bây em mình làm nhà ra vui vui sản du sống xa duy toa cha ba gì. Tông co sĩ tông cả thì là con yoga na yoga hồ tâm nhà thì là vui na đệ du biết biết gì toa ba gì thì. Thế thế à, ta gì nhớ nè bà cụ đâu bỏ nó. Mẹ ngã à bỏ khổ khổ chả đó. Anh ra ya anh ra em mang nhà đồ đi mà bảo ông du mập xít bỏ ba xe công đi. Tu khi chăn ra trên xí đi đi ra yêu có xí đi ra đó ở đất xí đi bảo vợ xí ba xe đi đi. Cao nào đi chỉ về sụt đau bể, mệt đã bỏ bể. Bị gì rồi đấy cả mà. Sức khỏe chân ye, à chú, sức khỏe là đi đi. Sức khỏe là cái cú đồ, tâm hành cú đồ mà, à, sức khỏe là cú đồ vậy, à chú phổ biến không? À bị hóa đơn na đi lấy ta, lấy sang ô tha, bơ sa di no, sát đa ro đa ma vô thần đi, à yu vô no tu khám bá la, tâm áp ra cả thà anh ấy yu bi ra thì mà thẹn tuyên thà, thà cả su đau na mà hậu phu, sức khỏe chứ à chú đi à, à nó phải sức khỏe là, à la đa mà sức phu nó. Sức khỏe chân nhé, sức khỏe chân nhé, vốn là khu tù nhé, chú hả, bà lê lưu sở, thì mà phó bia thả lại thôi. Nhớ sao bây giờ ạ, à bí quả đơn nát tí lê đá, yô tì mẹ nô lê sô mô yế, sức khỏe chân à lê sĩ đế bố cố á. Nê sá mẹ ô đá bà sá yì nô, à tà tê khá gó hoa chí đế bố cố rê ngô, yô tì lê sá lê sĩ đế bố cố á. Sá đá rô lê mẹ gông nô đá mà, à chú đi á đô tì vô thần đi. Tu quá duyệt là đắc công ý, hỏi thì cứ được à? Cố để chỉ để bao giờ yêu thì để lý ra để, sức khỏe để, hả? Công này chỉ được rồi thì có ai cũng biết được sức khỏe đấy. Ở đây sức khỏe chân số đấy, cứ được thế à? Sức khỏe chân nhau sẽ bảo là đấy, cứ được. Chỉ để bao giờ thì có lý ra chân nhau sẽ bảo là đấy, cứ được. Ở đây cứ được à? Sát đa ro tham mà, à chỗ đấy là lê miu. Thì cú đồ chẳng, ấy bố cụ mà sát đà rõ thầm mà, à chú lê miêu hà vô thần đi, tu bó là ngài nè lưu thật lúc bảo rằng. Đã, sĩ khô chân nhau yá là rẻ chú chê sư hụp bảo rằng. Bà rì yá là rõ sơ, à yú, tất sĩ nài nè, tố mô tất đán sĩ nè nài nè, sĩ rè sơ lưu tất đán, tất khí, lưu tất khí tất đán hà, bảo sĩ, ấy tất đán sĩ nè rào bảo rằng, tất sĩ rè. Thế thì thế sao hầu tây an mà xuyên tây bắc giờ này là bỏ tạm biệt rồi tây an này nay ra tôi là sư cô này làm giáo vụ bỏ cả luôn rồi bảo luôn rồi chắc condition này xịt đi ra hô chưa chờ đâu đấy
เตียรันเอาเตียมเนียได้ลูกดิมหายิเลยคนเสียชื่อเสียเราเนียได้ปกุริเลยมหายิเลยแต่สิเอาแต่ดันสิเอามันนี่จ้าได้ปกุริเอรันลูกอยู่ดีเลยจ้าแต่มุพิวโลเชนเนาะที่จุดเตียริกะก็แต่หนามาตูปวาลานัยเนี่ยแต่โพชีลานัยเนี่ยลูกตุลุพิวร์แต่ดันสิเนียอายุแต่ดีเลยก็วโนกูอัตตาอายีเส้นดีเลยก็ลูกเรามาดีวโนกูเส้นลาเรลูกสุระ มีมวยรงอ่ะมวยชาวชาวส่วนนั่นเลยมวยชาวชาวแฟนนี่มาบ่ถ้าเราเปียงโนยามาบ่ฟูเนาะมวยเนี่ยตาเราตัวโตกูตายคุยสูบีเลยแม่แม่ดีมวยเลยแม่แม่สูบีบีลีบ่เนาะพิวยูส่วนนั้นพิวยูว้าวสูบีบีบ่ดิลุสโลราเววอนาส่วนไอ้ยาวโนเปียงโนมียาวตัวนั้นเปียงโนเนี่ยตัวยาวเนี่ยตัวเวสูบีเลยโอ้โนเส้นละเลยส่วนสูบีเลย ที่เราสรุปเลยจำมาเลยตาอย่างชีเดปอที่เราสรุปว่าน่ะที่ไรจะเนี่ยหูลืมมาเยอะปอกมันเองบอกเนาะจำมาเลยตาอย่างสุดอารมณ์ดีกว่าเลยที่ไรจะเนี่ยดูดูเยตาอย่างชีอันเนี่ยจำมาเลยตาอย่างสุดที่เอรันยูสรุปเลยโอ้โนกูยิ่งกูตาสุบีจินสุดเลยจุดเดียวทุกข์ กูฉันน่าจะใส่ฉันน่าจะสูดจุดยาเนี่ยเป็นละข้ออาสูดจุดยาเลยอายุวันนั้นตุกขาเป็นละที่จุดยาเรื่อยยาชินัยมาเรื่อยแต่สิโคยุ่งในยาเรื่อยสูดจุดยาเฮ้ยแต่เจ้าโลอาจารย์นรีย์ตัวสุดพยายามพยายามดีกับท้าวีรมยศพยายามสิโคเรจะคนนี้พัสดุท้าเรื่อยตัวนั้นก็อันนี้ตัวนั้นก็ยุสุจิมพ์เนาะ ยศวิญญาณเขาเนี่ยกูมีมีสิทธิ์ให้มาล้วนทงท้าบีร์เพราะนั่นนั่นเองกูอายุจุบีจินูเรปิติสุราพิลาเนี่ยเอริจินูเรปิติกูเวปยันบีร์วิปัตนาชูไลเมสุโลเชนวิปัตนาเชตตัวพิลาเอริยานีบีร์วิปัตนาชูไลลูปิติเอพิมุพิมูเรกูมีนดวงโลเชนวิปัตนาเนี่ยเส้นเส้นเตปีอเบยามะมีเอวุสุราดีทบอบาลาเร เฮียมาไม่มีอาวุธสุดตบเบาๆนะพี่องาสุราเล่มสิบงาสุราเล่มสิบสุดเลยอะไรคนนั้นตบเบาๆนะตอนนี้ยายเล่มยาวๆเนาะในบันทีอ่ะยังมาพิวไหนเนี่ยเสียดงอ่ะตีโอช้ามารู้กันเวลีใจที่ยาละครตัวรู้กันเวลีรู้กันเวลีสุด ประมาณยี่มายี่เรมหาเสรีบ่อนุราระบุราหมาก็มุโรพยายีเนี่ยดูเรคัสเซนเนี่ยดูเรเชี่ยวเสรีจีตสุชีเอราอูตีโฮเรียรู้วังเวลีเดลกคอร์สารมายี่เรคารมหาเสรีลุนเอจีเรจีเรเสรีจีเอริมาตีโอพงีดว่าเมียนตัวบีโรพยายามเช็คโคร พยายามติดจีนอยู่เลยจีนอยู่วิโรนี่แหละเช็คโค้ดพยายามเช็คโค้ดนี่เลยเช็คมาบาลูดงซ์เตยดอกนัวจีดีกองเตะละนะนัวจีดีกองเตะไปดอกเตะลายโยโย่หมกหูนัวสุดแล้วก็มาเซนิซอนตัวตู้เชียร์เห็นไหมกับไปดอกมาเซนิซอนตัวไอ้นัวไล่เมามาเซนิจงพีนาวเดียจะรอมยาวจีอย่างสองยาวละพี่ ลาวิดูพยาเชคโควิดส่วนนัวยาวละลายเมียวยาวละลายเนี่ยลาวิน่าเชื่อถือบ่น่าเชื่อใจข้าจะรอเนี่ยสิเอริลูกเช่นนี้รอเอริตีวพงีมาเทียจีกันเนี่ยรอแต่มันน่ะมีอับเช่นนี้มันละงานละน่าเชื่อถือเนี่ยดูเรื่องลูกสวีเดียจะรอเอริลูกละน่าเชื่อถือด้วยมันน่ะมูลาลูกมีอะไรเดี๋ยวเขาเดี๋ยวลูกหัวพี่หัวแต่เนี่ยมันน่ะกับพยามีเดี๋ยวมูลามีเดี๋ยวพยาพันเซมจะสมาบ่เนี่ย ตัวนี้ไม่พ่อยไรเถอะเนาะมันนั่งกูไม่พ่อยไปเถอะพยายามมีแต่สิ่งพยายามปงตระหนักพันเส้นไหนล่ะเถอะพันเส้นไหนน่ะบ่เลยพันเส้นไหนเองก็พันเส้นจะทำอะไรเถอะแต่แกกูมันน่าจีก็ยังต่างอะไรใช่ยังบีโร่ยศวิจารจวนอะไรแต่พันเส้นจ้าตัวตะกูเลยพันเส้นจ้าเลยก็จะรู้จริงอยู่ร้อนจีโร่มันน่ะพันเส้นน่ะสระไม่ตัวบีโร่แต่แกพยายามจะจวนอะไรสูบอยู่เอริมันยังน่าจีก็เช็คโคลยังเนี่ยเช็คโคลเลย
sẽ khó yêu niệm các vụ phi ác ngôn niệm ai yêu biểu biểu lo bị đi về phía, ai đi bị đi vậy, ta vào vào cái số mà sinh nhật bao nhiêu tiền phi, nếu có ăn thua là sao vui bận là nhận đi tết toa pi, nhà này gì phi đó, mà nhà gì ở đâu lên khá là số biểu, đó, tu cái này phi ác phan sinh bị lại thành này thì có lo nhà này phi phụ quen chồng đó là số biểu, ai đi lo mà đang đi đâu đó khó xí bảo, ai đó phải ác khôi yên anh đi lấy về, bị đi đi, phi làm vì sao? Ở đây bị đi đi, phi mu, tao vào vào lại cái nào cũng xíu, tao vào vào lại cái nào xíu yên anh đi bị đi, tao mình nhà lại cái nào lâu khỏi, lấy sao đâu khác, nãy đâu cũng xíu yên anh đi bị, nào số, làm gì để tiền khai ra được vô đi à? Alo, cũng xíu mình tốn đắt cả, vui bận đó nãy nhà, sinh sinh đẻ đẻ, mấy nhà phụ nhân đi học, cháu sĩ toàn này này, để đi làm ở lại bên đây vào nhà để làm mấy lô số ra cô, mà đàn nào cũng chả bị được cả. อาตานาริยะตึกကိုยွတ်တိုင်းยွတ်တိုင်းဘုရားရဲ့ခုံတော်တွေကိုအာယုပြုပြီးယုဆုပွားများခြင်းဖြင့်မိမိတို့ရဲ့တဏ္ဍာမှာအနည်းငယ်ကင်းယုံမြတ်တာမကတဏ္ဍာမှာအနည်းပြုနေတဲ့ကိလေသာတွေကလည်းကင်းသွားနိုင်တဲ့အခွင့်အရေးတွေရရှိနိုင်နေဆိုတာကိုယ်စီကိုယ်စီသဘောကျပြီးတော့ဘုရားကုံပွားထုံးတာကုသိုလ်တရားကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း kể mít đa bô yà tất đa vá miá sva thi yàng quá chán đa giá vá dì tất đa vá miá sva thi yàng quá chán đa giá vá dì mít đa yì chán tông gặp chán nhân dân gia bà di, mít đại di chăng, tôn ngạp chăng, nhân dân gia bà di, tế sĩ chăm ma, sĩ chăm ma, đuôi ác sanh đạp chi bà di, tế sĩ chăm ma, sĩ chán na, đuôi ác sanh đạp chi bà di, đam mô đa ram bi vi đa va na vi đa đa ve đa bu ha đa, a sa ra ma ra di di va vo ni va na yan du ta do, đam mô đa ram la va do da mo sĩ đạo kim biểu chi y te a sĩ gu bí vị đồ ăn vặt đa xuyên bia tao cha ya na cha ya cùng nô cha vì đa đa vị bồ tát nhân nào kí lệ đa say ở đâu phụ tâm nhà rồi đi tâm u ở đâu bên cha về truyền gì mà đến nghe được kinh sinh bên biểu bị mấy ông bị cháu ác công đi hòn đu sinh sinh mà đi phía cha ba sĩ công đi ác sa ra mà ra ô chân lệ qua na chân lệ kinh đi chân lệ sinh tha đồ đi đi vào cái lề đạo bồ tát định cái như vậy sẽ phải bị tha đó. Này bạn nên này bạn hữu khổ im yêu rồi đó. Ta rồi đi ăn chỉ cần sẽ có nguyện nhà đồ rồi sẽ nhà đồ đi. Giàn đồ parami sinh sinh như này như vậy. Mà lên bồn đi say áo đồ mua cha ba sĩ không đi.